Yo encendí la mecha de la dinamita bajo la casa de mi hermano esa noche de tormenta. Y mientras el trueno retumbaba como un veredicto divino, susurré por lo que le hiciste a papá. No fue un crimen impulsivo, fue el clímax de años de veneno familiar, donde el dinero de un abuelo fantasma compró almas y vendió lealtades. Y cuando las llamas devoraron todo, supe que la venganza no quema solo al enemigo, te consuma a ti también, dejando cenizas donde antes latía un corazón. Me llamo Javier Ruiz, y en las colinas secas de Andalucía, donde los olivos se clavan en la tierra como dedos acusadores, aprendí que la familia no es sangre, sino una deuda que se cobra con intereses crueles. Nací en un cortijo polvoriento cerca de Córdoba, en 1985, bajo el sol que quema mentiras tanto como la piel. Mi abuelo, don Esteban Ruiz, era el patriarca indiscutible, un hombre de ojos grises como el acero andaluz, que había convertido un puñado de olivos en un imperio de aceite de oliva que exportaba hasta Italia y Francia. El oro verde, lo llamaba él, pero para nosotros, sus nietos, era solo el escudo contra la pobreza que acechaba como un lobo en las noches de Siroco. Papá, mi padre Miguel, era el hijo mayor, un tipo fornido y callado que manejaba el molino con manos callosas, siempre a la sombra de don Esteban. Mamá, Rosa, traía el fuego del sur, gitana de pura cepa, con el pelo negro como la noche y una lengua que cortaba más afilada que cualquier navaja. Luego estaba mi hermano mayor, Carlos, 5 años mayor que yo, el dorado de la familia. Alto, guapo, con esa sonrisa que vendía aceite a banqueros madrileños como si fuera elixir de juventud. Y yo, el pequeño, el que cargaba sacos y limpiaba prensas, el que soñaba con escapar a Sevilla para estudiar arquitectura, pero siempre volvía porque la sangre tira, Javierito. Todo cambió en el verano del 2008. Don Esteban desapareció. Una mañana de julio, con el calor asfixiante que hace que el aire tiemble, salió a inspeccionar los olivos del norte del cortijo y no regresó. Su caballo fue encontrado pastando solo, con la silla aún puesta, y en el suelo, solo huellas que se perdían en la nada. La Guardia Civil registró cada rincón, pozos secos, barrancos ocultos, incluso el viejo pozo romano que papá juraba embrujado. Nada. Semanas después, lo declararon muerto. Accidente, dijeron los agentes, con esa apatía burocrática que huele a expedientes cerrados. Pero yo vi las miradas, papá hundido en el brandy, mamá rezando rosarios ante la Virgen de la Caridad, y Carlos. Carlos con un brillo extraño en los ojos, como si hubiera encontrado una llave en la oscuridad. El testamento llegó como un mazazo. Notario en Córdoba. Oficina con ventiladores que zumbaban como avispas enfurecidas. Don Esteban dejaba el 60% del cortijo a papá, pero con una cláusula: si Miguel fallece antes de los 70, el grueso pasa a sus hijos por igual. Papá tenía 62. El resto se dividía en legados menores, a mamá, una finca pequeña, a Carlos, el molino nuevo, a mí. Nada más que mi confianza en que cuide los olivos como yo lo hice. Confianza. Ja. Carlos se pavoneó esa noche en la cena, con una botella de Rioja que no era nuestra. Ahora sí, hermano. Vamos a modernizar esto. Olvídate de tus sueños de ladrillos, aquí está el futuro. Papá tosió, una tos seca que olía a tabaco y secretos, y murmuró: tu abuelo volvería si supiera. Pero no volvió. Y papá, con su salud quebrada por años de sol y preocupaciones, murió 6 meses después. Infarto, dijeron. Yo lo encontré en el molino, con el pecho apretado contra la prensa, como si el aceite lo hubiera exprimido hasta la última gota. El funeral fue un circo. Primos lejanos de Sevilla, vecinos con hipotecas pendientes, y Carlos firmando papeles como un rey. El notario confirmó 50% para cada uno.
Carlos y yo, dueños del Ruiz Olivares. Pero en la noche, mientras velaba el cuerpo de papá en la capilla del cortijo, oí voces en el despacho. Carlos y un tipo de traje, acento madrileño, firma esto. Miguel ya no está. El 70% mío, el 30% tuyo. Y te pago en cuotas. No, no era papá, era yo quien entró, pero el testamento ya estaba alterado. Carlos había convencido al notario con un sobre grueso. Es por el bien de la familia, Javi. Tú no sabes de negocios. Mi rabia fue un nudo en la garganta, pero tragué. Mamá, con los ojos hinchados, me susurró: tu abuelo dejó una vela en la ventana cada noche de su ausencia, para guiar a los perdidos. Enciéndela tú ahora, hijo. Él volverá. Empecé a hacerlo. Cada noche, una vela en la ventana del torreón, parpadeando contra la oscuridad como un faro en el desierto. Carlos se reía, supersticiones de vieja. Pero yo lo hacía por papá, por el honor pisoteado, y por esa duda que me roía: ¿y si don Esteban no estaba muerto? Los olivos susurraban secretos en el viento, y yo, en mi habitación húmeda, trazaba planes en un cuaderno raído. No venganza aún, solo supervivencia. Pero la traición de Carlos era una semilla, y el odio, el agua que la regaba. Los meses siguientes fueron un infierno lento. Carlos contrató a un equipo de consultores de Madrid. Talaron olivos centenarios para plantar viñedos modernos. Hipotecaron el cortijo para un préstamo que olía a usura. Yo protestaba en las reuniones familiares, pero él me cortaba: eres el sentimiento, Javi. Deja los números a los hombres. Mamá se retiró a su finca, murmurando maldiciones gitanas, y yo me convertí en el fantasma del cortijo, podando, regando, velando. Una noche, encontré documentos falsos, la firma de papá en un poder notarial que cedía todo a Carlos. Para protegernos del fisco, dijo él cuando lo confronté. Mentira. Era codicia pura, el mismo veneno que mató a don Esteban. O eso intuía. El primer golpe lo di sutil. Saboteé el cargamento de aceite adulterado que Carlos planeaba exportar. Mezclé agua salada en los tanques. El comprador italiano canceló el contrato, y Carlos perdió 200.000 euros. Maldito seas, Javi, fuiste tú. Negué, pero mis ojos lo delataron. Esa noche, la vela ardió más brillante, y soñé con el abuelo, su silueta en el umbral, con una sonrisa que no era de abuelo, sino de verdugo. La tensión creció como una tormenta de verano. Carlos se casó con Elena, una rubia de Marbella con uñas rojas y ambiciones de yate. La boda en el cortijo fue un escándalo, caviar importado, música flamenca contratada, y yo, sirviendo copas como un criado. Elena me miró con lástima: pobre Javier, siempre en las sombras. Pero era ella quien susurraba a Carlos sobre deshacerse del lastre. Descubrí sus mensajes, planes para comprarme mi parte con deudas falsas. O peor, un accidente en Los Olivos. El odio se volvió tacto, planeé mi contraataque. Contacté a un abogado en Sevilla, un viejo amigo de papá, y reuní pruebas. Pero Carlos era astuto, tenía amigos en la Guardia Civil, inspectores que miraban para otro lado. Una tarde de otoño, con las hojas de olivo cayendo como lágrimas doradas, mamá me llamó. Ven, hijo. He visto una sombra en el camino. Corrí a su finca, un tugurio de paredes encaladas y gallinas picoteando. Ella estaba en la puerta, con un rosario en la mano. Tu abuelo. Lo vi. Con una capa, como en los viejos tiempos. Reí, pero su mirada me heló. Esa noche, la vela se apagó sola, y un viento frío entró por la ventana. Al día siguiente, un sobre anónimo, una foto granulosa de don Esteban en un bar de Lisboa, fechada un mes después de su muerte.
Mi corazón latió como un tambor de flamenco. No estaba muerto. Alguien lo había escondido. ¿Carlos? ¿O el abuelo mismo? Tejiendo una red, la duda me devoró. Confronté a Carlos en el molino, con la foto en la mano. Explícame esto. Su rostro palideció. Luego se endureció. Falsificación. Alguien quiere jodernos. Pero vi el miedo en sus ojos, el mismo que yo sentía. Esa noche, encendí 2 velas. Una para guiar al abuelo, otra para iluminar el camino de la venganza. Los olivos testificaban en silencio. Y yo, Javier Ruiz, ya no era el hijo obediente. Era el verdugo en gestación. El descubrimiento de la foto fue como una grieta en la presa. El agua de la verdad empezó a filtrarse, lenta pero inexorable, inundando todo lo que creía sólido. Pasé noches en vela irónico, no revisando papeles viejos en el ático del cortijo, entre ratas y recuerdos mohosos. Encontré cartas de don Esteban a un abogado portugués, hablando de proteger el legado de traidores internos. ¿Traidores? Mi mente giraba como las prensas del molino. ¿Papá? ¿Carlos? ¿O yo? ¿El tonto que confiaba? Decidí investigar solo. Vendí un reloj de oro que papá me dejó, el único legado real, y compré un billete a Lisboa. El tren desde Córdoba fue un purgatorio de 3 horas, paisajes de alcornoques quemados por el sol. Y en mi cabeza, ecos de la voz de mamá, la sangre miente, pero los ojos no. En Lisboa, la ciudad de azulejos y saudade, encontré al barman de la foto, un portugués con bigote encerado llamado Manuel. Sí, el señor Ruiz. Venía cada mes, pagaba en efectivo, bebía solo. Hablaba de olivos y venganza. Venganza. La palabra se clavó en mí como una espina de olivo. ¿Contra quién? Manuel se encogió de hombros. Contra los que roban el alma de un hombre. Dijo que su familia lo mataría por dinero. Regresé con el estómago revuelto. Carlos notó mi ausencia. Me interrogó en la cena, vacaciones. Mientras yo salvo el negocio. Elena, con su perfume caro, añadió, deberías pensar en ti, Javier. Encuentra una novia. No sombras. Sombras. Ellos eran las sombras, chupando la luz del cortijo. Empecé a documentar todo, facturas falsificadas, transferencias a cuentas offshore en las Islas Caimán. Carlos estaba sangrando el imperio, vendiendo aceite a cooperativas chinas por debajo de precio, embolsándose la diferencia. El odio creció, alimentado por el recuerdo de papá muriendo solo, convencido de que su hermano, mi tío ausente, lo había envenenado por celos. Mamá se convirtió en mi aliada secreta. En su finca, entre hierbas secas y amuletos, me contaba historias de don Esteban, cómo había sobrevivido a la posguerra escondiendo aceite para la resistencia, cómo odiaba la codicia que devoró a su propio padre. Encendió velas en la guerra civil, hijo, para guiar a los partisanos. Ahora, es tu turno. Le mostré la foto, lloró, pero no de tristeza, sino de furia. Carlos lo sabía. Lo vi hablando por teléfono la noche que desapareció tu abuelo. Está hecho, dijo. Mi mundo se tambaleó. Mi hermano, orquestando la muerte del abuelo para acelerar la herencia, el conflicto estalló en Navidad. El cortijo decorado con luces baratas, ahorros de Carlos. Familia reunida, tíos, primos, y un sacerdote que bendijo la mesa como si oliera a azufre. Carlos brindó por el nuevo año, y por el Ruiz que renace. Yo, con la vela invisible en mi bolsillo, levanté la copa por los regresos inesperados. Silencio. Elena carraspeó, y Carlos me miró como a un perro rabioso. Más tarde, en el porche, me acorraló para de joder. Javi. Firma la cesión de tu parte o te arrepentirás. Amenaza velada, pero clara. Esa noche, soñé con fuego, olivos ardiendo, y don Esteban riendo desde las llamas.
Decidí contraatacar. Contacté al abogado de Sevilla, don Luis, un hombre flaco con gafas que olía a libros viejos. Fraude notarial. Podemos anularlo, pero necesitas pruebas irrefutables. Reuní testigos, el capataz del cortijo, un viejo andaluz llamado Pepe que juró ver a Carlos quemando documentos la noche de la muerte. Pepe, con su boina calada, me dijo: tu hermano es como el zorro en el gallinero. Chico. Come y niega. Presentamos la demanda en enero. En el juzgado de Córdoba, devolución del 50% y auditoría. Carlos se enfureció, contrató a un bufete de Madrid. Y el proceso se volvió guerra, citaciones, peritajes y rumores en el pueblo que me pintaban como el ingrato. La sociedad se dividió. Vecinos que antes me daban palmadas en la espalda ahora cuchicheaban Javier contra su sangre. ¡Qué vergüenza! El alcalde, amigo de Carlos, retrasó trámites con excusas burocráticas. Dinero, honor, ley, todo se entretejía en un nudo gordiano. Yo me hundía en deudas, abogado, viajes, pero el fuego en mi pecho ardía más. Una noche, solo en el torreón, la vela parpadeó, y juré: si vuelves, abuelo, te daré las herramientas. Si no, yo solo lo haré. El Duist menor llegó en febrero, una carta del notario original, fallecido en un accidente de coche. ¿Casualidad? Encontré en sus archivos una nota, presión de Secere. Para alterar testamento. Esteban vivo. Mi perenoie floreció. Carlos me vigilaba. Encontré mi coche saboteado. Frenos flojos. Huyó el pánico, pero no el cálculo. Planeé el siguiente paso: infiltrarme en sus cuentas. Con ayuda de un jeque amigo de la universidad, un sevillano llamado Raúl, endeudado como yo, accedí a sus emails. Descubrimientos, pagos a un sicario portugués para mantener callado a don Esteban en un asilo remoto. No muerto, sino secuestrado. Por dinero. Mi hermano había vendido al abuelo por un puñado de euros. La furia fue un tsunami. Lloré por primera vez desde el funeral de papá. No de dolor, sino de asco. Mamá me abrazó: ahora sí, hijo. Lavé la guía al justiciero. Encendí 3 esa noche. El plan se solidificó: exponerlo públicamente. Arruinar su reputación. ¿Y si la ley fallaba? La justicia propia. Pero el destino, caprichoso como un duende andaluz, tenía otros planes. Una llamada anónima: ven a la frontera. Él espera. El abuelo, corazón en la garganta. Conduje bajo la lluvia, hacia el clímax que nadie veía venir. La carretera a la frontera era un río negro bajo la luna menguante, con curvas que mordían los neumáticos como dientes de lobo. Conducía el viejo Seat de papá. Radio sintonizada en flamenco melancólico, pero mi mente gritaba versos de venganza. ¿Y si era una trampa de Carlos? ¿O el abuelo, resucitado como Lázaro, pero con colmillos? La llamada había sido breve. Voz distorsionada, vela en la ventana. Badajoz. Medianoche. No le digas a nadie. Obedecí, como un peregrino al camino de Santiago, pero mi equipaje era rabia y un cuchillo de cocina envuelto en trapo. Llegué a un motel cutre en la linde con Portugal. Neones parpadeantes que decían siesta eterna. Aparqué, corazón martilleando, y entré en la habitación 7, tal como indicó la voz. Oscuridad, olor a humedad y tabaco rancio. Una silueta en la cama, encorvada, con una manta sobre los hombros. Abuelo. Silencio. Me acerqué, encendiendo la luz con mano temblorosa. Don Esteban. Viejo. Sí, pero vivo, arrugas como surcos de olivo, ojos grises que perforaban el alma. Javier. Mi sangre verdadera, murmuró, voz ronca como grava. Abrazarlo fue como abrazar un tronco hueco, frágil, pero inquebrantable. Me contó todo en una noche que duró una eternidad. No accidente, exilio forzado.
Carlos, en connivencia con un primo codicioso, lo había drogado en Los Olivos, simulado la desaparición, y pagado a portugueses para esconderlo en un asilo de Oporto. Querían mi firma en papeles que diluían tu herencia, chico. Tu padre se opuso. Y mira cómo pagó. Envenenado. Sutil. Con arsénico en el brandy. Lágrimas ardientes en mis mejillas. ¿Por qué no volviste antes? Sonrió. Amargo para ver quién encendía la vela. Solo tú, Javier. Los demás apagaron la luz por oro. Planeamos entonces. En ese motel olvidado, la venganza no sería sangre, sino ruina sistemática. Don Esteban tenía pruebas cintas, documentos escondidas en una caja de seguridad en Sevilla. Carlos cree que estoy muerto. Usémoslo. Regresé al amanecer, con el abuelo oculto en el maletero como un contrabando de aceite. Lo instalé en una cabaña abandonada en las sierras, cerca del cortijo, donde los cabras pastaban indiferentes. Cada noche, la vela en el torreón era nuestra señal, parpadeaba 2 veces para todo bien. El regreso al cortijo fue actuar, fingí normalidad, pero el odio era un volcán dormido. Carlos notó mi cambio, pareces poseído, hermano. Elena, embarazada ahora un heredero para su trono, me miró con sospecha. La demanda judicial avanzaba, el juez ordenó auditoría. Y las irregularidades salpicaron, deudas ficticias, ventas subastadas. Carlos contraatacó con difamación, me acusó de robo en el molino. Testigos comprados que juraban verme con bidones sospechosos. La Guardia Civil registró mi habitación, nada. Pero el estrés me envejeció 10 años. Mamá se unió al complot. Visitaba la cabaña disfrazada de vendedora de hierbas, llevando comida y noticias. Tu hermano bebe más, hijo. Elena llora por las noches. Culpabilidad punzante, destruir a un niño inocente, pero el recuerdo de papá disipaba dudas. Don Esteban, recuperando fuerzas con sopas y caminatas nocturnas, trazaba el mapa primero. Filtrar pruebas a la prensa local. Un periodista de Córdoba, amigo de la familia, recibió el paquete anónimo, el escándalo Ruiz, herencia robada al patriarca muerto. El artículo salió en marzo, con titulares que gritaban traición. El aceite Ruiz se boicoteó, clientes huyeron como ratas de un barco. Carlos entró en pánico. Me confrontó en Los Olivos. Bajo la luna que nos vio nacer, tú, enviaste eso. Empujó, fuerte. Caí entre raíces retorcidas. Hermano, por Dios. Deitant. Río. Histérico, hermano. Ja. Eres un perdedor, Javi. Firma o te entierro como al viejo. El viejo. La chispa. Me levanté, puño cerrado, pero me contuve. La vela arde, Carlos. Y lo que quema, no se apaga. Uy, pero su amenaza resonó, contrató guardaespaldas. 2 matones de Málaga con tatuajes de calaveras. El clímax se acercaba. Don Esteban insistió, no violencia, Javier. Ruina. Pero mi psique se resquebrajaba, pesadillas de papá ahogándose en aceite. Visiones de Elena maldiciéndome desde el vientre. Una noche, la vela se apagó por un soplo de viento, y recibí una nota, Carlos sabe. Corre. No corrí. En cambio, aceleré. Con Raúl, el jeque. Vaciamos cuentas offshore, millones redirigidos a ONGs andaluzas para olivos ecológicos. Carlos despertó arruinado. Banco embargando el cortijo. La confrontación familiar fue en la Semana Santa, con procesiones de pasos pesados en las calles de Córdoba. Reunión en el comedor, Carlos, Elena, mamá, yo. Él irrumpió. Papeles en mano, ladrón, la policía viene por ti. Mentir, pruebas falsas, como las tuyas. Entonces, la puerta se abrió. Don Esteban, erguido, con bastón como cetro. Silencio sepulcral.
hijo, dijo al aire, pero mirando a Carlos. Pensé que estabas muerto. Balbuceó. Elena gritó. El abuelo sacó el testamento original, esto anula todo. Y la policía espera afuera, por secuestro y homicidio. Caos. Carlos se derrumbó, sollozando, papá, por favor. Era por la familia. Mentira final. Lo esposaron en el umbral, bajo la vela que aún ardía. Yo observé, vacío. Venganza cumplida. Pero el precio, mi alma marcada, como un olivo talado. El arresto de Carlos fue un terremoto que sacudió el cortijo hasta los cimientos. La Guardia Civil irrumpió con luces azules que pintaban las paredes como sangre coagulada. Y mi hermano, el león de la familia, fue arrastrado como un cordero al matadero. Javi, jura que no sabías, gritó mientras lo metían en el coche patrulla, ojos desorbitados por el terror. No juré. Solo miré cómo la noche se lo tragaba. Y en mi pecho, una satisfacción fría se mezcló con un vacío que olía a traición mutua. Don Esteban, a mi lado, puso una mano en mi hombro. La justicia es un olivo, crece torcido, pero da fruto. Pero qué fruto amargo era este. Los días siguientes fueron un torbellino de interrogatorios y flashes de prensa. El escándalo explotó en los tabloides, el aceite envenenado, nieto secuestra a millonario por herencia. Córdoba bullía de chismes, en el mercado. Vendedores que antes me regalaban aceitunas, ahora me escupían, asesino de familia. Elena, con su vientre de 6 meses, se refugió en Marbella con suegros lejanos, enviándome cartas venenosas, has destruido todo por rencor. El niño nacerá sin padre. Gracias a ti. Culpa. La primera grieta en mi armadura. ¿Era venganza o sadismo? Mamá, pragmática como siempre. Me abofeteó, no llores ahora, tonto. Limpia la casa para que vuelva el abuelo. Don Esteban reclamó su trono. Instalado en el Torreón, con vistas a los olivos que él plantó, empezó a sanar médicos privados de Sevilla. Masajes con aceite puro. Y charlas nocturnas donde destilaba sabiduría como vino añejo. Carlos no actuó solo, Javier. Tu tío Ramón, el de Sevilla, le dio las conexiones portuguesas. Y el notario. Comprado con promesas de acciones. Extendió la demandas civiles. Congelación de activos. El imperio Ruiz renació, pero yo me sentía un extraño en mi propia piel. La vela ya no ardía. La apagué, temiendo que atrajera más fantasmas. El juicio fue en verano, bajo un sol que castigaba como un verdugo. Tribunal de Córdoba. Sala abarrotada de curiosos y periodistas con cuadernos manchados de tinta. Carlos, esposado pero con traje impecable, negó todo. Mi hermano me tendió una trampa. Excelentísimo. Celos de toda la vida. Mentiras tejidas con maestría. Pero las pruebas eran montañas, cintas de audio donde planeaba el secuestro, transferencias bancarias como flechas envenenadas, y el testimonio de Manuel el portugués, volado desde Lisboa con billete pagado por el abuelo. Don Esteban declaró, voz temblorosa pero firme, mi nieto mayor me vendió por codicia. Mi pequeño me salvó con una vela. Elena testificó. Lágrimas calculadas, Javier siempre odió a Carlos. Esto es venganza personal. El jurado dudó. Vi las miradas. ¿El conflicto social? ¿Traicionar a la familia por justicia? Yo subí al estrado. Voz quebrada, no odio, señoría. Dolor. Por mi padre. Envenenado en su propia casa. Lágrimas reales. Por fin. El veredicto, culpable. 20 años por secuestro, fraude y homicidio involuntario. Carlos se desmoronó en la sala, sollozando como el niño que fue. Al salir, me miró, te arrepentirás, Javi. La sangre no perdona. ¿Arrepentirme? Esa noche, bebí hasta el amanecer.
Y el arrepentimiento llegó como resaca, había matado al hermano que amé, las consecuencias en cadena fueron implacables. El cortijo se salvó, pero manchado, boicots persistían. Proveedores huían. Don Esteban contrató gerentes nuevos, jóvenes con ideas ecológicas, y yo me convertí en su sombra, supervisando, pero desconectado. Mamá floreció, organizando fiestas gitanas para limpiar el mal de ojo, pero sus ojos se nublaban cuando hablábamos de Carlos. Tu hermano era el sol, pero el sol quema. Elena dio a luz a un niño, Alejandro, y me envió fotos para que veas lo que destruiste. Lo visité en secreto, en un hospital de Málaga, el bebé lloró en mis brazos, inocente testigo de mi pecado. El twist mayor irrumpió en otoño, como un vendaval del estrecho. Una carta de la prisión de Carlos. No fui solo, Javi. Papá lo planeó todo. Quería que don Esteban desapareciera para que tú heredaras solo. ¿Papá? Mi mundo se fracturó. Confronté al abuelo en el torreón. Bajo tormenta, dime la verdad. Él confesó. Ojos bajos, tu padre. Temía que Carlos lo arruinara todo. Me pidió que fingiera la muerte, para testaros. Pero Carlos lo descubrió y lo torció en secuestro real. Y yo permití que muriera, para que la lección calara. Homicidio por omisión. Mi venganza, construida en mentiras familiares. El odio se volvió contra mí, había vengado a un fantasma. Apagué todas las luces esa noche. El cortijo, oscuro como mi alma, esperó el amanecer. La confesión del abuelo fue un veneno que se filtró lento, corroyendo las raíces de todo lo que creía. Pasé días en Los Olivos, hacha en mano, talando árboles muertos como si cortara mis propios demonios. ¿Por qué, abuelo? ¿Por qué sacrificar a papá por una lección? Él, sentado en el porche con una copa de manzanilla, respondió con la frialdad de un general: la codicia mata familias, Javier. Tu padre lo vio en mí, en sus hermanos. Fingir mi muerte era el cebo para exponer al lobo. Pero el lobo era Carlos, y el cebo se pudrió en sangre. Odié a don Esteban entonces, con una furia que eclipsaba la de mi hermano, él, el arquitecto del caos, sentado ahora como rey en su trono de mentiras. El imperio revivió, irónico. Con la publicidad del juicio, el regreso del millonario fantasma. Las ventas se dispararon, turistas comprando aceite auténtico Ruiz, documentales en TV sobre la saga familiar. Dinero fluía como el Guadalquivir en crecida, pero yo lo veía teñido de rojo. Don Esteban expandió nuevas prensas ecológicas, exportaciones a Estados Unidos, y un museo en el cortijo para honrar la tradición. Honrar. Ja. Invitó a inversores de Madrid, cenas con langosta y discursos sobre resiliencia. Yo asistía, sonrisa pegada como máscara veneciana, pero por dentro, tramaba mi propia ruina, quedarme o quemarlo todo. Mamá notó mi tormento. En su finca, entre saumerios de romero, me leyó la Buenaventura con naipes gastados: la torre cae, hijo, pero de las ruinas nace el roble. Quería creerla, pero el roble necesita fuego para crecer. Elena reapareció, con el bebé en brazos, pidiendo ayuda familiar. La recibí en el cortijo, bajo la mirada escrutadora del abuelo. Carlos te odia, Javier, pero el niño es sangre Ruiz. Le di una suma generosa, anónima, pero el gesto no lavó la culpa. Alejandro, con ojos grises como don Esteban, me miró y balbuceó. Futuro traidor o redimido, la sociedad, cruel como el estío andaluz, no perdonaba. En el pueblo, grafitis en las paredes del molino, Ruiz asesinos. Una noche, incendiaron un almacén periférico, llamas que devoraron barriles de aceite, hedor a grasa quemada que impregnó el valle. La Guardia Civil sospechó de mi venganza interna, pero las cámaras mostraron siluetas de primos resentidos, pagados por el tío Ramón.
ahora fugitivo en Gibraltar. Don Esteban rugió, pagarán todos. Contrató detectives privados. Una red de ojos en las sombras. Yo, exhausto, empecé a beber brandy de Jerez, el mismo que mató a papá lento. El clímax personal llegó en diciembre, un año exacto del arresto. Noche de vela irónico, con el cortijo iluminado para Navidad falsa. Invitados inversores, periodistas, y un sorpresa, Carlos, en permiso penitenciario. Reconciliación familiar, orquestada por el abuelo para cerrar heridas. Lo vi entrar, demacrado, con tatuajes de prisión asomando en el cuello. Hermano, dijo, extendiendo la mano. La tomé, pero mi pulso traicionó el temblor. Cena tensa, risas forzadas, Elena ausente, mamá sirviendo con manos temblorosas. Don Esteban brindó por la sangre que perdura. Después, en el despacho, solos los tres, abuelo, Carlos, yo. Explosión. Carlos acusó, tú lo planeaste todo, viejo. Fingiste para joderme. Don Esteban negó, tú torciste el plan, hijo. Envenenaste a Miguel. Carlos rió, maníaco, y tú lo permitiste, por eso Javier me odia. Miradas cruzadas, como espadas en un duelo. Yo intervine, basta. La vela guió la verdad, y la verdad nos destruye a todos. Carlos se quebró, perdóname, Javi. Era joven, ambicioso. Lágrimas. Abracé al monstruo que fue mi hermano, y en ese momento, el odio se disolvió en lástima. Pero el abuelo, frío, el perdón es para santos. Nosotros somos Ruiz, cobramos deudas. Al amanecer, Carlos regresó a prisión, pero dejó una semilla, cuida a Alejandro. No lo conviertas en nosotros. Prometí. Pero el twist final me golpeó esa semana, análisis médicos del abuelo revelaron cáncer terminal. El precio de mis pecados, dijo, tosiendo sangre. Mi venganza, su ruina. Él, que orquestó todo, ahora rogaba, quema el pasado, Javier. Toma el cortijo, pero vive. Murió en enero, bajo olivos nevados raro en Andalucía, con la vela apagada a su lado. Funeral masivo, pero yo lloré solo, por el abuelo traidor que amé. El vacío me consumió. Vendí mi parte a cooperativas éticas. Doné ganancias a huérfanos de la posguerra. Mamá se mudó conmigo a Sevilla, a un piso modesto con balcón al río. La vela, guardada en una caja, esperaba su último uso. Sevilla me acogió como una amante traicionera, calles laberínticas del barrio de Santa Cruz, jazmines que perfumaban mentiras, y el Guadalquivir fluyendo indiferente a mis tormentos. Compré un taller de arquitectura pequeño, diseñando casas para familias humildes, ladrillos que construían futuros, no imperios de aceite amargo. Mamá, con sus rosarios y guisos de conejo, llenaba el piso de vida. Aquí no hay olivos, pero hay paz, hijo. Paz. La buscaba en libros de Lorca, en tardes de tapeo con Raúl el Jeque, ahora socio en ciberseguridad ética. Pero las noches traían fantasmas, papá en el molino, Carlos en su celda, Don Esteban tosiendo en la cabaña. Alejandro se convirtió en mi ancla. Visitaba a Elena cada mes, en su apartamento de Marbella, donde el mar Mediterráneo lamía playas de yates abandonados. El niño crecía fuerte, con rizos negros y curiosidad insaciable. ¿Por qué papá está en la cárcel, tío Javi? Elena, endurecida por el exilio social, respondía, por codicia. No lo repitas. Le enseñaba olivos en maquetas. Le contaba cuentos de abuelos valientes, omitiendo las traiciones. Un día, con 5 años, me preguntó, ¿encendiste la vela para salvar al abuelo? Asentí, y su abrazo fue redención parcial. Pero el peso persistía, mi venganza había huérfano a un niño, y el twist del abuelo su cáncer. Su confesión me dejó como el villano de mi propia epopeya.
Carlos salió en condicional tras 8 años. Un hombre roto con ojos hundidos y manos temblorosas. Nos encontramos en un café de Córdoba. Neutral como el Guadalquivir. He cambiado. Javi. Terapia. Lecturas. Hablamos horas de papá. De la codicia que nos devoró. De Elena divorciada y rehaciendo vida como agente inmobiliaria. Perdoné. No por santidad, sino por fatiga. La vela se apagó. Hermano. No la enciendas más. Él asintió. Y por primera vez, vi al niño que fuimos, jugando entre olivos. Pero las consecuencias no cesaban. El tío Ramón fue extraditado de Gibraltar. Juzgado por complicidad 10 años. El Cortijo, ahora colectivo de agricultores, prosperaba sin ruiz. Un monumento a la lección. Yo diseñaba su ampliación, un centro de visitantes con paneles sobre la familia y el perdón. Ironía. Mamá falleció en paz, a los 78. En su cama sevillana, murmurando, la sangre perdura, pero elige bien. Su funeral gitano, con palmas y cante hondo, liberó algo en mí, joya che símbolo uno e ADN disipada en humo de incienso. Años después, con 45, encontré amor en una arquitecta catalana, Marta, pragmática, con risas que disipaban sombras. Nos casamos en el Alcázar, bajo naranjos que olían a promesas. Alejandro, adolescente ahora, fue mi padrino, tío. La vela fue mágica, ¿verdad? Sonreí, no magia, chico. Solo luz en la oscuridad. Pero en noches de insomnio, sacaba la vela de la caja, la encendía en el balcón, y susurraba a las estrellas, valió la pena. La respuesta vino en un sueño final, don Esteban, joven, en olivos verdes. La venganza es fuego, Javier. Quema, ilumina, pero deja cenizas. Tú elegiste iluminar. Desperté en paz. El ciclo roto, no por justicia, sino por tiempo. La familia, reconstituida en fragmentos, Carlos en un taller de carpintería, Alejandro estudiando agronomía, yo construyendo legados de ladrillo y verdad. Y así, en las colinas de Andalucía, donde los olivos susurran eternos, apagué la vela para siempre. No más guías en la noche. Solo el amanecer, incierto pero mío.